Halo teman-teman ATLM Indonesia di mana saja berada. Kali ini kita membahas sebuah produk Hufa Grip BP. Jadi untuk batuk pilek anak. Jadi kalau BP ini batuk pilek. Nah, produk ini berwarna hijau, berbeda dengan produk yang sebelumnya yang berwarna aksen kuning. Nah, ini adalah untuk batuk karena ada dextromethorphan HBr. Ini adalah obat batuknya, pseudoephedrine, chlorpheniramine maleate. Nah, pseudoephedrine ini digunakan untuk pilek, chlorpheniramine maleate ini sebagai antihistaminnya. Nah, ini kemasannya 60 ml, produksi dari Hufa. Bentuknya sirup, indikasinya untuk meringankan batuk tidak berdahak dan pilek. Ada lingkaran biru ya, di sini dijual terbatas atau tidak bebas, beda dengan lingkaran hijau. Disimpan suhu di bawah 30 derajat Celcius dan tertutup rapat. Dapat menyebabkan kantuk, kocok dahulu sebelum dipakai. Di sini ada P nomor 1. Awas obat keras, baca aturannya. Nah, di sini aturan salah satunya ya mengenai aturannya. Tidak boleh diberikan pada penderita yang peka terhadap obat simptomimetics, ephedrine, phenylephrine, phenylpropanolamine. Penderita tekanan darah tinggi berat dan yang mendapat terapi obat antidepresan tipe penghambat monoamin oksidase MAO. Yang kedua, tidak boleh melebihi dosis yang dianjurkan. Pastinya ya, jangan melebihi dosis. Ketiga, hati-hati penggunaan pada penderita darah tinggi yang mempunyai potensi darah tinggi atau stroke. Penderita dengan berat badan berlebih atau usila. Keempat, bila dalam 3 hari gejala flu tidak berkurang, segera hubungi dokter atau unit pelayanan kesehatan. Ya, sama ya seperti standar yang lain. Kemudian hentikan penggunaan obat jika terjadi susah tidur, jantung berdebar dan pusing. Oke, lanjut lagi. Di sini kita pindah ke baliknya. Hampir sama saja. Nah, di sini ada aturan pakainya dan komposisi. Nah, untuk komposisi tiap sendok takar 5 ml ya. Jadi penggunaannya 5 ml sini. Dextromethorphan HBr 7,5 mg, pseudoephedrine HCl 15 mg, chlorpheniramine maleate 0,5 mg. Nah, aturan pakainya anak-anak lebih dari dewasa anak-anak ya lebih dari 12 tahun 3 kali sehari 2 sendok. Kemudian anak-anak 6 sampai 12 tahun 3 kali sehari 1 sendok takar ya. Anak-anak 6 sampai 12 tahun 3 kali sehari setengah sendok takar. Sementara anak-anak di bawah 2 tahun menurut petunjuk dokter. Ada di sini keterangan lain, lihat di brosur. Oke ya, seperti itu. Kemudian di sini headnya tidak ketemu ya, headnya ini ada headnya ini. Batchnya, expired date-nya Mei 2025, headnya 20.989. Ini harganya 20.000 ya. Jadi sudah masuk ke dalam head ya, tidak boleh lebih dari head tadi, harga eceran yang tertinggi. Nah, ini kita bisa melihat isi dalamnya ya. Jadi kocok dulu sebelum digunakan. Dan pastinya ya di sini memang indikasinya untuk gejala batuk dan pilek pada anak-anak yang diutamakan ya, walaupun bisa juga digunakan pada orang dewasa. Oke ya, itu saja teman-teman. Hufa Grip untuk mengatasi flu dan batuk pada anak. Semoga bermanfaat. Sampai jumpa di video-video selanjutnya. Semoga sehat selalu teman-teman dan dilimpahkan banyak rezeki. Sampai jumpa di video selanjutnya. Saya Mate pamit. Bye.